ken biag ko tiinta panagsinan. Di mo kat kanya ipabalon dagit kaluluwang di nagsangitan agliwliwa kakad ala. Laglagi pen diragragsak taadua idipay laeng damo a panagpagayang ta. Laglagi pen dagi di tumuken ka di aldaw niragsak apa naginlin na iluta. Bulalayaw ayan mo itan taidi na minsan buy-buyaen ka nang ted ka ibang a sudi tuirik na tuy malmalday ken bumaw gawawa. Kasasaad iti panagbiag adbanag apas pasamak adugayam apat padas kastat kasasaad di agbiag sisiit nga umuna diin ka maasag sabay a balay ki matagikwam tuy ayat ket no na lakam a mapa tenag naldaang biakot panagni ayat. Day ko'y saman iun-unoy tapambaran nga apal palalo yan tangay ket kari iti napudno ajak ton esman ti agayat ingganat tumpal ko'y biag Dagi di amok bukel ngain masetas ko awanen ket awan dan amauray ko tanag tubo da amin ngem pasig a nagango nagbalinda aminen biag ko a sabidong ko. Day tana tarnaw ngay kikitam kas kula buy-buyaen kas kula buy-buyaen uray no awan kan uray mat maturo kak madardaret dep
limet ngayat ko dinak nga taon sien asyak di agrayu bay anak man ala rok atak balot ari na jakun may limet when I are yaten ka Lilipat mo, daigdig ka rin. Binaybay ang naglikudam sa uwem kanya. Di basol ko, apay adda, kadinti kasukat ko. Nagpapas ka, itiragsak, dito'y ganap. Nagtale ka, ngem tagayam. Di napudno, nga ayat ko. Linipat mo, jak mayaw awan. Tinaramit mo, pidagsang gasat, nga ayat jak maidiwliwag. sa din ti ayamdan dagi di karin asisyak tulaeng di ay ayaten apay ngaruditan nang lipat kan di ayang ayata naglikudam Alakastan, awate daytoy agasat kastoy man keteng, tilangit kadata laglag ipem, daydi ayan ayat ka tainayat ka tuy puso ken kararwa alakastan, awatek daytoy agasat kastoy man keteng tilangit kadata laglag ipen daydi ayan ayat ta tainayat ka tuy puso ken kararwa alakastan.